Togarasjómanni í Hafnarfirði hefur tekist að hæna að sér einn tignarlegasta en jafnframt sjaldgæfasta ránfugl Íslands. Þetta er snæugla sem kom um borð í skip hans fyrir sunnan land fyrir 10 dögum. Kristján Már Unnarsson tekur við. Það er með ólíkindum hver snæuglan er orðin hændað Kolbeini Valssyni stýramanni. Í íslenskri náttúru er hún afar sjaldséð og stygg. Síðast er vitað með vissum hreiður fyrir 40 árum. Það var inn í Ódáðahrauni, víðsfjarri mannabyggðum. En Kolbeinn, hann fær að kyssa hann og kjamsa. Leo, 5 ára nágrenni, gefur henni kjötbita, en Kolbeinn fóðrar hana á nautakjöti og humar. Og uglan hefur góða matalist. Það er ekki eins auðvelt að gefa henni að drekka, en Kolbeinn og kunningi hans, Julius Pettersson, hafa komist upp á lag með að gefa henni með teskeið úr skál. Henni virðist í fyrstu lít gefið að fá ókunnuga fréttamenn í heimsókn. Hún virðist óróleg og þegar Kolbeinn reynir að fá hann á handlegg sinn, flýgur hann upp og þvert yfir stofuna. En Kolbeinn kann ráð við því. Hann kelar bara við hana, strýkur henni og kyssir. En hún virðist ekki alveg sátt við að þýðast þennan nýja gest. En þá heldur Kolbeinn bara áfram að róa hana og láta hana finna að allt sé í lagi. Koma hérna. Já! Þetta er glæsilegur fugl, tignalegur og geysifallegur. Augun gul og augnaráðu þess aðeins að auðvelt er að skilja hvers vegna uglan er tákn viskunnar. Hún vill ekkert fara frá mér núna. Sko, það verði bara svona kroppinn bakur. Jæja, Kolbeinn, hvar fyrst hana? Hefur ekki bara hafa hana svona? Þetta er komin borð hjá okkur Suðuralandi. Og hvenær? Það er rúm vika síðan. Og hvernig vildi það til? Bara að þreytt og koma að hvíla sig. Og það hafa tekist með eitthvað býsna náin kynni? Já, þetta er stóra ástin í lífinu. Við vitum reyndar ekki hvors kyns uglan er. Gráir flekknir benda þó fremur til þess að þetta sé karlfugl, en þetta gæti reyndar einnig verið ungur kvenfugl. En skildum vilja þýðast fleiri? Nei, ég sleppi þessu.